Herkese merhaba. Bugün Klasik Mercedes-Benz Kulübü olarak Yeşilyurt Köyü'ndeyiz. Kulübümüzün Çanakkale gezisinde Özkan Bey ile beraber. Özkan Beyciğim, size söz bırakıyorum. Evet, kulübümüzün her yıl olduğu gibi bu yılda rotasında Çanakkale vardı. Kaz Dağları'nın temiz havası, yeşili, klasiklerin ruhunu okşayan mekanlarıyla birlikte 2 günlük bir gezi planladık. İstanbul'dan 20 araç yola çıktık. Manastıran Otel'e geldik ekibimizle birlikte. Evet. Yaklaşık ailelerle birlikte 50 kişiydik ortalama. Doğru. İlk gecemizi Manastıran Otel'e doğasıyla, yeşiliyle, güzellikleriyle geçirdik. Bugün de emniyet kortejiyle birlikte, güzel bir yolla birlikte Yeşilyurt Köyü'ne geldik. Evet, klasik ruhu olan güzel bir köy. Arabamız Evet. için çok uygun. Evet, tarihi mekandayız. Bu eski yapılarla, Şöyle bir temiz etrafı da şöyle havayla dönelim isterseniz. birlikteyiz. Dolaşalım, araçlarımıza bakalım. En baştan başlayalım. Aynen öyle. Kırmızı bir 500 SL'imiz var. Bugün bizle birlikte olan. Nadir bulunan ikinci seri 500 motorlu bir araç. Evet. Rengiyle özellikle dikkat çekiyor. 3.5'luk kutlayan arkadaşımızın 108'i. Bütün buluşmalarımıza gelen emektar bir araç. Evet. İlk sahipleri zaman kutlananlar. Aynen öyle. Uzun yolların arabası, yollara da alışkın. 114 kupemiz var, 2 tane. Biri Evet. beyaz, biri yeşil. Çok çeşitliliğimiz var bugün Özkan. Yani klasik Çeşitlilik dokusuyla, olarak çok fazla. evet. Renk kombinasyonu, renk paletiyle, klasik dokusuyla çeşitliliğimiz çok güzel bu Evet. gezide. Aydın Bey'in 108'i var. Başkanımızın 123 kupe. kupesi var. Orada hemen bir 4 kapı 123'ümüz var yine. Evet, Ümit arkadaşımızın 123'ü var. Yani manzara ve arabalar o kadar iç içe ki şimdi gidiyoruz mesela tarihi caminin önünde park etmiş klasik bir otomobil görüntüsü. Kesinlikle. Yeşilyurt'un patika yolları. Klasik Arnavut arabalar. kaldırımı. Tamamen taş yapılar, evler taş yapı, Ve yollar şu anda taş yapı. sen de fark ettiysen buraya gelen misafirlerin, yani bizim haricimizdeki Yeşilyurt misafirlerinin yoğun bilgisi var şu Kesinlikle. anda araçlara karşı. Çünkü böyle tarihi meydanda tarihi araçları görmek insanları şaşırtıyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Bir de şimdi biliyorsun hep dönem dizileri meşhur. Evet. Yani o dönemin arabalarını görmek insanları çok mutlu ediyor. Herkes nostalji yaşıyor şu an baktığın zaman. Evet. Burada 129'larımız var. 3 tane 129'umuz var. Bir 508'imiz var. Evet. 124 sedan, kupe ve station araçlarımız var. 104'te bayağı çeşitli geldik ya. Evet. Kabloyu eksik getirmişiz ama Evet. seçenek olarak Yani bol. her Bak, rotada arabalarımız değişiyor. bak hayvanların da sevdiği, Evet. tercih ettiği aracı görüyorsun. Evet. Yıldız'dan şaşmıyorlar. Özellikle kediler çok severler Mercedes'leri. Evet, kulübümüzün gezisi buradan sonra akşam yemeğiyle devam edecek. Yine Manastıran Otel'de olacağız. Pazar günü sabah kahvaltı ile birlikte İstanbul yolculuğumuz devam edecek. Bizi seyretmeye devam edin. Gezilerimiz, ekibimiz, ruhumuz hiçbir zaman bitmeden, tükenmeden, büyüyen bir hızla devam edecek. Kesinlikle. Videonun devamına da arkadaşlar yine göreceksiniz, görselleri ekleyeceğiz. Takipte kalın.